Sio mwancho muri atoreta sengane yo mujumbe wense mu bunge West Mugirango Mheshimiwa Steve Mogaka niko bono hagokire getambukiro ikiombe kia IEBC korenta oboriki bwechikura ange no omumenyi bwe county Nyamira ka ukwana nigetesene gia Nsoko TV gwetera senchera yesimi Mogaka niko bona asabira abamenyi bense mu bunge West Mugirango gwesokya na kubwata chikura asobonge ribatware chinguru cyogo chiagwaka chikura asobochore bonne bori bosio Nchomo bungo West Mugirango Mheshimiwa Steve Mogaka ntete wakira IEBC nga mbuye mono asubu tutangasira ebituo biribigo chiwakirwa chikura kinyo 8 mwaka ugocha 2027 na wansi ya gutuliki chikura bali tutararika na bali tutagete go transfer kuruge tuweke mugochie kende tagete kubulia aba Kenya 20 especially bali turwete as a constituency ya West Mugirango usitubwate interest as a constituency ya West Mugirango ingakinere tokurangirwa kiro muntu abeke ekura yaye as a register ya West Mugirango use asegetua kiriata getego chikwaka ase West Mugirango na agokire nga bono iga ebituo bya bekirwe ebinge ebinya bire ange na sabantu baguchugwaka chikura ange ne chichiro ange ne chitundubali ase omo Kenya aguchugwake kura atari gusalie byasara byaye gusemiremeria agokora na agokeire IEBC egoranche guikaransa se ya justice affairs bunge okorwa ndeno mogoko nga twabaire kibese chisaine cyuko bituo bisa bigokonya ba Kenya bakekura asobora ise egerekira umuntu agende akole ekerie katibeto ete kweyamwera ngangu gukura kurwe ward uche constituency uche county paka ucha ase ya Kenya tiga tuelike bana bali mutabwati ebibande byabekira rais mbiri koira week minyoka saba ekibande egera naye oboyomo ase bali baguchikona cheki na ya Kenya nganga kitogo chikomenya na kitogo chikugambirwa na kitogo chikutenenirwa wansira August 20